Ҿыц иаарту акурсқәа ирхысуеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә алицеи-интернат аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Алекциақәа раан ироуа адыррақәа ихымԥадатәу ҳәа иалкаау ауп. Акабельтә цәаҳәақәа рышьҭаҵареи урҭ амонтаж рзуреи, афымца мҩанга аԥсахра, арлашагатә мыругақәа, аԥхьаӡагақәа рықәыргылара уҳәа ирацәоуп афымца усхк иадҳәаланы алекциақәа рҟны иззааҭгыло атемақәа. Аҵара мҩаԥыслоит мчыбжьык ахь ҩынтә, алекциақәа ҩба-ҩба сааҭ рызкызаауеит. Иааидкыланы афымца ус иазку акурсқәа аамчыбжьы рыҵаркуеит. Иҳәатәуп, қәҿиарала аҵара иахысны аԥышәарақәа азҭаз афымца монтажҟаҵаҩы ашәарҭадаразы аҩбатәи агәыԥ шимоу ала арзаҳал шиоуа. Уи иабзоураны аушьҭымҭацәа ироуеит алшара афымца нхамҩа ахырхарҭала аусура. Сегодняшний курс, который мы сегодня открываем, это маленький шаг по направлению подготовки кадров, способных решить всю линейку проблем, которые стоят перед энергетическим сектором. И, надеюсь, они будут способны это решить максимально эффективно, и с этими знаниями они максимально быстро отработают. На этом большое иҭабуп. Исҭахуп ижәдыруазар, шәара шәабацәа еибашьуан, шәара шәыхәыҷқәоуп, шәҿароуп, шәара даара ҳшәықәгәыӷуан. Ҳаргьы пату ҳақәҵаны, ҳажәра пату ақәҵаны, шәаргьы аҵара мшҵаны, шәыԥсадгьыл азыҳәаны, шәхы шәамеигӡаӡакәа аус жәуеит ҳәа. Ианакәызаалакгьы алицеи аинтернат аҿы сара схгьы сыгәгьы уа иҟоуп. Уаагьы аус шәыдызулоз зегьы рџьабаа даара ицәгьоуп, убри жәдыруазар сҭахуп, ишәхашәмыршҭлан. Иахьа ҳтәылаҿы афымца лашара азҵаара ҵарны иқәгылоуп, убри аҟнытә аҿар ари аусхк радыԥхьалареи уи рырҵареи иахәҭаны дахәаԥшуеит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә алицеи-интернат адиректор Лариса Қаԥԥҳа. Афымцамч аус адулара азыҳәан абраҟа абри аҭагылазаашьа ахьаԥырҵаз уи даараӡа сеигәырӷьеит, абри сыгәҭакқәа руакы наӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иахьа ахәыҷқәа ҳара иааҳгеит 16-ҩык. Иҟан аӡӷабцәа убри даже ҳҽалаҳархәып ҳәа зҳәазгьы. Избанзар, абарҭ ахәыҷқәа рыҩнаҟны ианнеилак, рнапы аладара аҟаҵара рылшо, абри наҟ-наҟгьы џьара усурҭак роуны ахархәара, убриоуп зегьы гәҭакыс иҳамоу. Иҟоуп аҵара, еиҳау аҵарадырра уалганы аусурҭа анумоуагьы, аха ари аҩыза азанааҭ есымшагьы ауаҩы иҭахуп, есымшагьы аус уоуеит. Убыс азыҳәан ари даара ихархәагоуп, иара ара иаԥҵоу аҭагылазаашьа арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, сгәы иаанагоит, сара ирасҳәеит, абра аԥышәара анышәҭиуа шәаналго, шәыргәаԥхар аусурагьы азин шшәымоу ҳәа, аинтерес руеит, иашаны ахәыҷқәа, избанзар, џьабаала иуааӡар, иаҳагь пату ақәырҵоит, иаҳагьы ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, убри азыҳәан иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, зегьы-зегьы абри еиҿызкааз, аԥхьа днаргылан. Аинтернат ажәбатәи акласс аҵаҩы Амир Қьецба иҳәеит иаарту акурсқәа азҿлымҳара шизцәырыргаз, иагьиӡбеит урҭ ирызку алекциақәа иҽрылаирхәырц. Ашколак ианҩеи абас аелектрик ашҟа изҭаху шәныҟәарц ҳәа сара иаразнак исҭаххеит, избанзар сара абри интерес исымоуп, сыԥсҭазаарагьы сыхәоит абри, зегьы убри азыноуп абрахь аныҟәара салагаз. Дыҟамзар ҟалап афымца лашара зхы иазмырхәо ауаҩы. Досу ҳаҩнаҭақәа рҟны алашара ахылаԥшра аҭара идыруазар бзиоуп. Убас еиԥш агәаанагара лымоуп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь адиректор Светлана Габлиаԥҳа. Лара илҳәеит ари аус арԥарцәа ма аҭыԥҳацәа иртәуп ҳәа аилыхра зынӡаск ишиашам. Сара иахьа сыстудентцәа ирасҳәеит, аҷкәын, ахаҵа, нас шәандухалакгьы, шәара шәнапы иадыруазароуп абри алампочка аԥҽыргьы аҭашьа жәдыруазароуп, авыключатель иоума, агьиоума, абри алашара иадҳәало, уи иара амшәыргьы ацуп, убри аҟынтә иудыруазароуп, убри аҟынтә шәара шәыҷкәынцәоуп, шәаԥхьаҟагьы шәыхәоит, ари иҭырҳәацааны уажәы ҩымз рыла зегьы-зегьы шәзымҵаргьы, аха зыда ԥсыхәа амам шәдырҵоит. Ус сахәаԥшуеит, арҵаҩы ԥышәа ду змоу иоуп, ауниверситет ааны аҵара дзырҵоз иоуп. Ҳара ҳастудентцәа раасҭа шәара ишәықәҿиеит, убри аҩыза арҵаҩы дахьшәоуз. ПРООН ахаҭарнак Рафис Абазов иазгәеиҭеит, афымцамчхара иацу ауадаҩрақәа рыӡбаразы хыхәҭак шыҟоу. Уи ҳаамҭазтәи атехнологиақәа аус рыдулара зылшо, зԥышәа ыҟоу акадрқәа рзырхиара, атехникатә еимадара арҿыцра, афымца аазышьҭуа ахыҵхырҭа ҿыцқәа рдырра. Еиҿкаау акурсқәа ирыбзоураны агәыӷра ыҟоуп амчхара иацу ауадаҩрақәа рыӡбаразы иалшахап ҳәа азанааҭдырцәа разыҟаҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.